Sediakan. Dari nama burungnya kita beri nama Bagong akan terbang menunggang ular di kesempatan siang hari ini. 1, 2, dan 3. Kita kasih semangat yang meriah buat Bagong. Semangat sekali ya Mr. Heru di kesempatan siang hari ini. Harus semangat, pengunjungnya semangat, Mr. Heru juga harus lebih semangat. Jadi seperti itulah para pengunjung ketika burung pemangsa mencengkram seekor ular. Ketika berburu di habitat alaminya, burung pemangsa juga tahu mangsa yang akan dicengkram memiliki kekuatan di bagian mana. Ketika mereka akan berburu seekor ular, maka burung pemangsa akan mencengkram bagian kepala ular terlebih dahulu. Karena kepala ular dianggap paling berbahaya. Terdapat racun di kepala ular yang bisa sewaktu-waktu melumpuhkan sang pemangsa. Apabila burung pemangsa sudah berhasil menangkap mangsanya dan burung mangsa sudah dianggap mati, maka burung pemangsa akan memakan makanan atau mangsa secara perlahan-lahan. Jadi kalau dia kakinya diikat-ikat dia tidak bisa terbang. Ini adalah jenis burung dari elang laut perut putih. Ada perbedaan, yang tadi berwarna keabu-abuan, yang ini berwarna coklat. Perbedaannya adalah dari jadi bapaknya dia tidak tekan. Oke, bisa dibantu videokan kali ini Krishna. Saya mau. Krishna bisa kembali lagi ke tempatnya. Oke, jago sekali bapaknya. Kita kasih tepuk tangan yang paling lagi buat bapaknya. Terima kasih hadiah. Oke, terima kasih bapak. Bisa kembali ke tempat yang telah saya sediakan. Oke, terima kasih. Selesai, burungnya udah masuk kandang. Bapak-bapak pengunjung yang baru saja datang yang berada di depan panggung bisa langsung menuju ke sebelah sana, masih ada tempat kosong, silakan bisa langsung lewat sebelum sahabat-sahabat kami akan melakukan pertunjukan atau aksinya kembali. Oke, Mr. Ade, berikan dulu kepada para pengunjungnya di kesempatan siang hari ini. Terima kasih. Aku padahal mau. Oke, para pengunjung, perlu kita tahu ketika kita menjinakkan satwa, kita hanya menjinakkan 30% saja dari sifat alami mereka. Selebihnya 70%-nya tetap kita biarkan naluri alami mereka. Saya sediakan. Oke, kita lihat bareng-bareng bisakah Bagong menangkap ikan di kesempatan siang hari ini. Oke, namanya Bagong sudah bersiap-siap di kesempatan siang hari ini. Bagong akan melihat mangsanya terlebih dahulu dan mengamati. Burung elang dikenal sebagai hewan yang memiliki penglihatan yang sangat luar biasa sekali. Ini gimana para pengunjung kalau ukuran satwanya kita ajak yang lebih besar lagi buat bapak. Kamu kok fotonya jadi kayak gini nih, kamu pakai yang mana? Gimana, satwanya ukurannya lebih besar lagi nggak apa-apa ya? Yang ini nah. Oke, nggak apa-apa. Bisa berdiri sebelah sini bapak. Sendiri. Oke, sudah siap? Tangannya ada di sini. Oke, kita bagi dua bapak.